بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, разбойниказул, ай нух къотӀулел чагӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана рес бегьулин абун, дибиргоро чи вукӀине рекъаравлъун дибирасдаса, гъосда бакка-бахъи гьабизе мукӀурлъараб жоялдаса вуссиналдалъун, ай гӀакъуба гьабулел жалаздалъун цо чи мукӀурлъанаха, гъосда бакка-бахъи гьабизе дибиргорев цогидав рекъарав вукӀинеги бегьулин абун, дибирасе нахъе чӀвараб букӀиналъе гӀоло дагӀбадуласда хӀужжа довод малъи. Гьединго нехеца цӀалана дибирас абилин абун гъосде, ай мукӀурлъарав чиясде, дуца мачӀабазда гьоркьоб гьабун батизе бегьулин абун, яги дуца цӀунараб горе бакӀалдаса босун батилин абун, яги дуда чагъир гьекъолеб мехалъ, гьеб чагъир букӀин лъачӀебгун букӀун батилин абун, гьединан абилила гъос. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов МагӀиз абулев чи жив мукӀурлъараб мехалъ зинаялдалъун гъосда бакка-бахъи гьабураб букӀиналъе гӀоло. Гьединго жо бикъиялдалъун аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов цо чи мукӀурлъараб мехалъ, дуца бикъичӀин абун дида ракӀалда кколин абун гьединан абураб букӀиналъе гӀоло. Амма баянаб куцалда гъосде абунанани, мун мукӀурлъараб жоялдаса вусса, яги дуца гьелда инкар гьабе абун, гьединан абиялдалъун дибир мунагьалъукье кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана нугӀзал чӀун ругонани, бикъараб букӀиналъе мисалалъе босун, дибирасе хӀарамаб бугин абун гъосда бакка-бахъи гьабизе, мукӀурлъиялдаса вуссиналдалъун. Гьединго дибирасе бегьулин абун нугӀзаздаги бакка-бахъи гьабизе, нугӀлъи гьабиялдаса чӀеялдалъун Аллагьасул хӀадазулъ, гъов вахчиялъулъ маслахӀат дибирасда бихьанани, вахчиялъулъ маслахӀат бихьичӀонанани, бакка-бахъи гьабиларин абун, бегьуларин абун. Гьелдалъун лъалин абун нехеца цӀалана бегьулареб букӀин дибирасе гъол нугӀзазда бакка-бахъи гьабизеги, гьединго нугӀзазеги бегьулареб букӀин жал нугӀлъи гьабиялдаса чӀезе, гьелде тӀаде бачӀунеб бугонани бикъараб боцӀи гӀадада хвейи яги цогидасе хӀадаби тӀаде бачӀунеб бугонани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: خاتمة في قاطع الطريق. Ахирлъей бугила гьаб, ай хӀадабиялъул бицунеб бакӀал тӀобазаби бугила. Гьеб бугила нух къотӀулев чиясул хӀакъалъулъ, разбойникасул хӀакъалъулъ. لو علم الإمام قوما يخفون الطريق ولم يأخذوا مالا ولا قتلوا نفسا. Имамасда лъанананила цо гӀадамал жал нухаги чӀун, жодоца нух къотӀулевлъи лъананани, гъоз боцӀиги бахъун гьечӀонанани гӀадамазухъа гъол разбойниказ, гьединго гъоз цониги чиги чӀван гьечӀонани, гьединан чӀван гьечӀелъиги лъананани, боцӀиги бахъун гьечӀелъиги лъананани, разбойничество гьабулеб букӀин цо къавмалъ имамасда лъананани, гьелъие щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. عزرهم وجوبا بحبس وغيره. Гъодинан боцӀиги босичӀеблъи гъол разбойниказ, гьединго чиги чӀван гьечӀелъи лъараб мехалъ, дибирасда цо къавмалъ имамасда тӀадаб букӀиналъул рахъалъан гъос гъозие гӀакъуба абилила, тагӀзир абилила, жаниб тӀамун ругонаниги, яги цогидаб жо абун бугонаниги, кьабун бугонаниги, яги цогидаб жо абун бугонаниги абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, щегорехи гъол Аллагьасе гӀасилъиялда рекӀарал рукӀиналъе гӀоло, жиндихъ хӀадабиги гьечӀеб, гьединго кафарат викуб кьейги гьечӀеб. Гьединго имамасе бегьулин абун хъвалеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гъозие тагӀзираби жинца тезе маслахӀат гьелъулъ бихьанани. وإن أخذ القاطع المال ولم يقتل قطعت يده اليمنى ورجله اليسرى. Гьанже гъов разбойникас боцӀи босанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб меседил монетаялъул ункъо бутӀаги абун цо бутӀаялде бахараб боцӀи гъов разбойникас босанани, бикъанани, чиги чӀвачӀунани, гьагъав разбойникасул кванараб корги, гьединго квегӀаб хӀетӀеги къотӀулела. فإن عاد فرجله اليمنى ويده اليسرى. Цинги гъодинан кванараб корги квегӀаб хӀетӀеги къотӀун хадусан гъов разбойник, нух къотӀулев чи, цоги тӀаде вуссанани разбойничество абиялде, гъос гъодинан боцӀи бикъанани, бахъанани, кор къотӀулеб къадаралде бахараб, гъосул кванараб хӀетӀеги квегӀаб корги къотӀулела цинги. وإن قتل قتل حتما وإن عفا مستحق القود. Гьанже гъов разбойникас бокьун, тушманлъи гьабун чи чӀвананани, гъоб кор къотӀулеб къадаралде бахараб боцӀиги босичӀонанани, чӀван къотӀунев чи чӀвалела. Гъов рецӀел босизе мустахӀикъав чияс тӀаса лъугьун твананигицин гьагъав разбойник, жинца бокьун чи чӀварав, тушманлъи гьабун чи чӀварав, гъоб кор къотӀулеб къадаралъул боцӀиги жинца босичӀев гьев чи имамас чӀван къотӀун чӀвалила. وإن قتل وأخذ نصابا قتل ثم صلب بعد غسله وتكفينه والصلاة عليه ثلاثة أيام حتما ثم ينزل. Гьанже гъов разбойникас гъодинан бокьун, тушманлъи гьабун чи чӀвананани, кор къотӀулебгӀансеб къадар боцӀиги бахъананани, чӀвазеги чӀвалила гьев разбойник, цинги вакъвазеги валила гьев чурун хадусан. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов разбойник бусурманчилъун ватанани. Гьединан вакъвазеги валила чурун хадусан, гъосда мусруги бан хадусан, гъосда тӀад жаназалъул как бан хадусанги. Лъабго къоялъ гьединан вакъвазе валила, чӀван къотӀун, цинги лъабго къоялъ вакъвазеги ван хадусан гъоркье рещтӀизавулила. وقيل يبقى وجوبا حتى يتهرى ويسيل صديده. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов разбойник, жинца чиги чӀварав, кор къотӀулебгӀансеб къадар боцӀиги бахъарав, гьев разбойник гъодинан вакъвазе вараб мехалъ тӀадаб букӀиналъул рахъалъан загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, жив нахъе хутӀизавулила вакъвазе варавлъун, жив туризегӀан, жиндир рецӀги чвахизегӀан. وفي قول يصلب حيا قليلا ثم ينزل فيقتل. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов разбойник, жинца гъодинан чи чӀварав, гьединго кор къотӀулебгӀансеб къадар боцӀиги бахъарав, гьев разбойник жив вакъвазе валин абун чӀаго дагьаб заманаялъ, цинги рещтӀинеги гьавун чӀвалин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, нехеца цӀализе тагӀзир абиялъул, ай гӀакъуба абиялъул, Аллагьасе гӀасилъиялдалъун имамас гьелъул бицине. والحمد لله رب العالمين.